السلام عليكم المشاهدين، المشاهدات، أيسي، أيسما، مامش تجانت، ما مليح شا. نتمنى إن شاء الله تيرينت مليح، تيريم مليح كولشي المشاهدين والمشاهدات. مرحبا بكنت غاري نهار غاد نيج الفيديو جديد، نهار مش كذي غاد تورانت، كي كنت ديغ ثلاثة الوصفات، كي كنت ديغ فلو، كي كنت ديغ العصير، كي كنت ديغ الطاجين. تبعنت أكيد غايسما الفيديو، غير غاون كارو، غير نخزاق عم دايز غاني ديال الفيديو يا إن شاء الله. قامين زي غنبدا نهار الفيديو الناغ، غاري ذا اللشين. خص يغيج الطريقة، زريخت في يوتيوب، واش زريخت في يوتيوب، خصها يغرى النش. تطفنت اللشين 100، تسيعد نتركور، سيعدخ، تمزوار اللشين، لين العصير. خاص نكب أمان ينوان، قمش توارن تغلى ينوا أمان ينوا. خاص نكب ناناش أسيدي، خص هذه قيم 3، 4 سوايع 100 ذكينة. شمي غدا حنتا 12 ساعة، نتا في الدار قهوة يقيم شي يوزغ، ما يميل الشينا يتاسد يوزغ، شان تقي. مرات كنت خاصة 100 أمان ينوان يترغي غوض الصح النتيجة يا ذا المليح. جعر بخت، خصها كي كنتي تعاود جعر بغا 100 عاود كنتي دمرغ، شان نشتري مرة واس تفهم. قامش توراتك بخاسة غلا يوم أمان. عني غد خاسة زيان ما يمي، وذا يشوع شيخ السمانة زد كنسان، نجمش كي دي غتورانت. أزكن ومان سنجي للشينا. شا سنهدا، أقرو خانش تقخت خص الصباح رغو عشيت غا الساعة. غاس نقبع ثقبع غاس يعقب رفوع سنهدا. أقا بسم الله على بركة الله، نبدا غنجي غادي الطاجين. أقا يغضي سدي الطاجين، أكسمو يزيد بلدي. يجي نطرا نطروفا وهذا روس مش تورا تروخ هذا رمضان، نتقدروس الماكلة. يغ سرق وامينس، ربصر، الزيت العطرية، قاق، فيها شحة. لقيت اسم الطاجين غير شحة مليح. مش كذا غتورنت. خو نبدا، قشا غير خضار خاص غيا، عايدة خيزو يا الطريق. خيزو يا عاد مش تورنت قد الطريق عاد سوا فارينس. إذا سوا ذا يعجبنا ديال الطاجين، يعجبها خيزو يا المليح. قاس نكس فايا ذايس، عاد نسيعد. أقا تيسمى روخ السيعد غد خيزوني، غد قصة. غد قصة غمية الشرائح دي الدواور. قاع خاصنا حمية غاد نقص المشاهدين، إنو تبع نتا كي تشكاخ كنت طاس. رخا نسمون الخضار خطاجيننا. يكسوم عرايني وما، يكسوم ذا بلدي، يتحطى تسمى يزيد ذا بلدي، يتحطى شوية تيثننيا. خاص يغثيني فين تيمزورة. خاص نعاود يخيزو. قاع خاص نستف. قا يسمى الطاجين نغرو عريني هو. قا تحريع، يغرى تحريع. حريع ثين وعرين توجد. شتوار نتروخ هذا عشير وقت نشغر. أخي تيسمى نعقب غير الشين، نيروخ الشين يسماض يدور. صار ماني ذا يسمضن وماني، شان ترى السوايع مع بعض زي ذا ثيا. روخ هذا نكس كوا ماني ثنجا ديودو، ما ثنعصا. أخي تيسمى روخ يوز دار، قهوة قمشة يوز غامني كروشة. تيرين دايس قانا شي تمعني دايس حتى يمان، تما يسماني وان، تاف دايس من غاف الساعة. وخا نبدا غاف الساعة دي العصارة. تبعنتا كي غايسما، قيمتا كي غاسغيك مرقعة غاف الساعة. قاع خاصنا رحمية يسمى. أقروخ كمر غاز. قاع الساغ الشيني. أقام شحال ذا ديوكشا، تسمان العصير، ذا المليح، يسفغ ذا يسوى من خاربيا. رخان شقاق ثواست قغلاس، كواع، وذا يسعني غبو وامان كنيتا يسمى مرة ثينا، تعني ذا يسوى أمان. أمان ذي سماضن، شو ذا يسعني غشاد جغامية، يغذي فريجيدان ذي سماض. Qa kemmreɣ lɛaṣir, ad nḥan akka kan tgiɣ flan. Qa ɣari da tacyaɛt n flan, dayes lmadaq n pistache. Iɛjeb-ayi ad as-geɣ flan iṣeḥḥa. Ɣari da tacyaɛt, tamekkurt tacyaɛt, kkseɣ azgen litru uceffay, ca ad geɣ tnayen, ad geɣ litru uceffay. Ɣer yict n waha, mara tgent yict, ad tgent azgen litru waha. Rkas-a da twarant akid-i, dayes azgen litru. Qa ad kebbeɣ azgen litru d amezwaru. Ad ɛniɣ ɛawed tnin azgen litru nneɣni. Ruxan, ḥat nessaɛs x lugaz, ad yeḥma cwayt rgwel. Xemc twarant ay sma, yiɣ x lugaz, ad yeḥma cwayt rgwel, ɛad i dayes ɣa nkebb flan-nni, ḥmu ad aɣ-teg tirebbuɛin, qa times ixess-as nqes ḥmu ad aɣ-d-yesfi, mi ɣ-k-nrha deg ccɣer nneɣni ad aɣ-yesfi. Xess ad t-nqaber. Ad nqaber ḥmu ad aɣ-yesfi a lmucahidin-inu. Bac akken tenniɣ ḥetta dɣa tafent aceffay, yebda yeḥma cwayt, ɛad i dayes ɣa tgent, i dayes ɣa tkebbent flan, ḥmu ad akent-id-teg tirebbuɛin. Aqa ṭṭajin-inu ṣafi yewjed. Ṭṭajin yewjed, taḥriɛt tewjed, ad ssexsiɣ. Aqa tayesma ruxa yeḥma-d cwayt uceffay, ur yeǧǧi bu ḥetta rɣayu, ɣir ad yebda tuǧudet, ad as-nkebb flan-nni. Qa kebbeɣ-t dayes, ayesma, ad nxaweḍ mliḥ, am yas lefwi, ḥmu ad aɣ-iteg tiḥnayziyin-nni, xitmun. Yiɣ ij n tecyaɛt, ad ɛniɣ ij n tecyaɛt nneɣni. Itaẓ-d ṣṣbeḥ-a ayesma flan ɣas ṣṣeḥ d asemmaḍ, nṣeḥḥa zzayes. Uca giɣ-t, nniɣ-as ad tcarkeɣ ag lmucahidin, ag lmucahidat. Flan qa ruxa kulci teggit, kulci yesher, u dayes bu ma nɣa irmed bnadem. Qa tayesma ruxa qa ntxawaḍ-it, ḥmu ad xir sseqs wadda di tisi. Qa ṣafi nwa, ksi-d lɣelyan, qa yebda yestatwa. Ṣafi ad ssexsiɣ. Ad kebbeɣ di lmul di tɣayya. Xsent ad tgent amya di tfenjarin, niɣ di can ḥaǧa amya di can rkisan, niɣ nec xs ad geɣ amya tmun. Qa tayesma ruxa kebbeɣ di lqecɛet-a, tejjeɣ ad ɣa yesmeḍ cwayt-it. Tnejdax biṭaji ḥetta ad as-ɣir aḥkur cirfwa, ad tebda tesmiḍ cwayt-it, ɛad i tɣa nḥejjaɛ s ssulufan, ad ten-idi frijidan. Ṣṣeḥ ḥetta ad tesmeḍ, mi ara nḥejjer-it dɣiya ad teḥma, yetɛaqab ɣas rfwaɛ-nni, ad t-yessexṣa, yesma ḥetta ad tafent tesmeḍ ad tḥejjant, ɛad i tɣa ad yindi frijidan. Qa tayesma yiɣ flan-nni di frijidan ad tesmeḍ. Qa ruxa ncaq ṭṭabaq n nnhar yewjed, taḥriɛt, ṭṭajin d weɣrum, aqayin ay yaxten irmeɣ. Flan-nni d akken t-id-mriɣ, tenni jjiɣ-t ad t-jjeɣ di frijidan ar ṣṣeḥwa, ar ṣṣeḥwa akken t-id-ɣa qeddmeɣ ayesma. Ruxa qemriɣ akken t-id-ɣi ṭṭajin d teḥriɛt waha. Ntuma mwalin lxir. Qa tayesma winat lɛaṣir d flan yeǧǧa di frijidan, d asemmaḍ. Yezruxa yejmed, yefreḥ. Bac akken tenniɣ lɛaṣir, cwa d as-ɛniɣ bu waman, wenni n leccin waha, u d as-yiɣ bu ssekkar, neswa amyin, ṭabiɛi. Qa lmucahidin, ruxa d ṣṣeḥwa, qa kebbeɣ-d flan-nni, qerbeɣ-t-id di ṭṭebsi. Yiɣ-as cwayt n lxuḍart-nni n muɛessala. Dayes buɛwid, dayes lmang, dayes aḍir-nni i iɛessren, win xas yiɣ s nnejḍ aḍir. Qa mac d-yusa twarant ayesma, tsemma yejmed, yefreḥ. Tmenniɣ ncallah ad tjerrbent, ad teccent ṣṣeḥḥa d lehna a lmucahidin-inu. Tcekkaɣ-kent bezzaf x lmutabaɛa-nkent akidi. Wallah, inni-kent beslama ɛlikent a lmucahidin, a lmucahidat. Jjiɣ-kent di lxir.